Joshua bung 8. Ai lakna leh hihsiatna. Huan Toupan Joshua kiangah, Lau kenla, lunglel sam ken, galdou thei tengteng tonpih inla, thou inla, Ai ah hoh tou in. Ngaiin, na khut ah Ai kumpipa, a mite, a khua leh a gam ka hon peta hi. Jeriko ah a kumpipa uh tunga na hih bangin Ai khua leh a kumpipa tungah leng na hih ding hi. Gallak leh gante kia nou a tuam dingin nei un, khopi nungah guk tan un, a chi hi. Joshua leh galdou tengteng Ai ah hoh tou dingin a kisa ta ua. Huchiin Joshua in mi hat hangsan 30,000 a telkhia a, zanin a sawlkhe ta hi. A kiang uah, Ngai un, khopi nunglamah khopi dou dingin guk tan un, khopi apan gamla lua ah pai kei unla, mansa in om gige un. Kei leh ka kianga om tengteng khopi ka hon zuan ding uh. Huan hichi ahi dinga, tuma amah bangin a hong dou dia a hong pawt chiang un, amau ah i tai kik ding uh, hon delh dingin a hong pawt ding ua, khua apan gamla sim i kihepkhiak tanin, amau tuma amah bangin i ma uah tai kik uh, a chi ding ua, amau ah i tai kik ding uh. Guktanna apan na hong pawt khe ding ua, khopi na la ding uhi. Toupa na Pathian un na khut uah a hon pe ding hi. Huan hichi ahi dinga, khopi na lak chiang un khopi na hal ding uh ahi. Toupa thu bang zelin na hih ding uh ahi. Ngai un, thu ka hon peta, a chiin thu a pia hi. Joshua in a sawlkhe ta a, guktanna mun ah a hoh ua, Ai kho tum lamah Bethel leh Ai kho kikal ah a om uh. Joshua bel huai zanin mipite lakah a giak hi. Zingkhangin Joshua a thou a, mipite a kaikhawm a, amah leh Israel upate mipite ma ah Ai kho lamah a hoh tou uhi. Mi tengteng a kianga galdou thei omte tanin a hoh tou ua, a va zuan ua, khopi chinah a hoh tou ua, Ai kho malam pangah a giak tou uhi. Ai khua toh a kikal uah phaizang a om hi. Mi 5,000 a tonpih a, khopi tum lam a Bethel leh Ai kho kikal ah a guk tansak hi. Mite khopi malama sepaihte panmun leh khopi tum lama guktan mite panmun hoihtakin a sepa. Joshua huai zanin phaizang lakah a pai hi. Huan hichi a hong hi a, Ai kumpipan huai a muh takin kintakin zingkhangin a thou a, huai khua a mite leh amau leh a hawlte tengteng toh a mun seh Arabah zawn ah Israelte dou dingin a pawt ta hi. Himahleh khonung lamah amah a dou dingin guktan mi a om uh chih a thei kei hi. Joshua leh Israel tengteng zohsa bang takin a om ua, gamdai lampi ah a tai lut uhi, a tai uhi. Khopi a om tengteng amau delh dingin a samkhawm ua, huchiin Joshua a delh ua, khopi apan gamla simah khemkhiakin a om ta uhi. Ai ah leh Bethel ah Israel delh lou khat leng a om kei ua, khopi bangmah lou kalin pawtsanin Israel a delh ta uhi. Toupan Joshua kiangah, Na teipi tawi Ai kho lam ngaiin, likin na khut a hon pe ding ka hi, a chi hi. Joshua in khopi lam ngaiin a teipi a lik ta hi. Guktan mite a omna ua pan a hong pai khe guih ua, a khut a zak takin a tai ua, khopi ah a lut ua, a la ta ua, a hal pah uhi. Aiten a nunglam uh a et uleh ngaiin, khopi kang meikhu van lama khu tou a mu ua, a koi lam ah leng tai theihna himhim a nei kei ua, gamdai a tai delhten ana lehdelh uhi. Joshua leh Israel tengteng in guktan mite khopi a lak ua, khopi meikhu paitou a muh tak un a la kik nawn ua, Ai mite a that uhi. Midangte amau dou dingin khopi sunga pan hong pawt khia ua, Israelten a kal teh ta uhi. a khen a langkhat ah, a khen a langkhat ah a om uhi. Huchiin a that ua, khat lel leng hawi leh khah a nei kei uhi. Ai kumpipa a hing mat ua, Joshua in a hon in a, Joshua kiangah a hon pia. Huan hichi ahong hi a, Israelten Ai khomi gamlak a om tengteng, gamdai gam ah amau a va delhna mun ua namsau a a that vek uhi. Huai khitin Israel tengteng Ai ah a kik nawn ua, a sunga om tengteng namsau in a va that uhi. Huai niin si tengteng numei leh pasal 12,000 ahi ua, Ai a pasal tengteng a si khin vek uhi. Joshua in lah a teipi i likna khut Ai khomi tengteng a hihman keuhkeuh masiah a kaikik kei hi. Toupan Joshua thu a piak a hih dia a chih bangbangin huai khopi a gante leh gallakte kia Israel a tuam dingin a tangta uhi. Joshua in Ai khua a hal a, tangtawn adingin leivum in a bawl a, tuni tanin a in loihsan ahita. Ai kumpipa nitak tanin singdawn ah a khai a, nitak kuanin Joshua in thu a pia a, huchiin a luang singdawn apan a pai ua, a tungah suang a vum ua, tuni tanin a om lai hi. Ebal ah dan sim ahi. Joshua in Ebal ah dan sim ahi. Joshua in Ebal tangah Toupa Israel Pathian adingin maitam a doh hi. Mosi dan bu a gelhsa bangin, Toupa sikha Mosi in Israel suante ana piaksa bangin, sek louh suangte kuamah in sik a sek ngei nai hetlouhte in maitam a bawl hi. Huaiah Toupa adingin halmang thillat a lan a, lemna thillatte leng a lan uhi. Huaiah Israel mite muh mahin Mosi dan gelhsa huai suangte tungah a teisawn hi. Israel tengteng gamdang mi hiin tualsung mi hitaleh, a vekpi un a upate uh, a makaite uh leh vaihawmte toh, Pathian thukhun bawm siktuak ah a ding uhi. Amau huai bawm zawng Levi siampute maia huai bangin a ding uhi. Amau kikim khenin, a kim khat Gerizim tang mazawn ah a ding ua, a kim khat Ebal tang mazawn ah a ding uhi. Toupa sikha Mosi in Israel suante vualzawl dia thu a hilh laiin, hiai banga hih dingin thu ana pe khinta hi. Huai khitin Joshua in dan thu teng, vualzawlna thu leh a hamse thu tengteng a sim a, dan laibu a kigelh tengteng bangin a simkhia hi. Mosi thupiak tengteng Israel omkhawm tengteng leh numeite leh naupang neu chikte leh a lak ua namdang omte ma ah Joshua in simlouh himhim a nei kei hi.